Dead on arrival ang sarong lalaki kan madiskwido sa piglulunada ng motorsiklo sa tinampong sakop kang barangay San Roque, Viracatanduanes, kasudmang maagahon. Pigbisto ang biktima ni si Architect Etelbert Sigiran Resuelo, may agum asin Board of Director kang Virac Water District asin residente kang barangay Lanao parehong banwaan. Sigung kay Police Staff Sergeant Renen de los Reyes, tagapagtaram kang Virac Municipal Police Station, pauli na kutaan biktima hali sa sarong pagtiripon. Alagad pag-abot sa nasambit na porsyon, nag-overshoot ini sa sarong steel rail. Pigdara pa man kan mga nagresponde ang biktima sa Eastern Bicol Medical Center, alagad dain na sunerteng mabuhay pa. And ang nangyari po, pakurbadang parte kaining sa San Roque, dumadiretso po duman sa sarong pribado po siyang establishmento, pero po siyang harang po duman na bakal, and then naka-helmet man po ini, alagad po makusog, so impact ang nakabadol po talaga siya. Dugang pa niya, may suulog man kutang helmet ang biktima, alagad substandard sa naman. Kaya nangapudan kami na sa mga nagmumotor lalo po kung matanga ng banggi or maaga mahulit tayo ng mga arong, siyerto na nakalakan tayo ng mga helmet para pagkakaroon ng mga insidente na dito tigasa na crash incident, makasalbar po sa gadanon. Sa presente, pigbibilaran na ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.